Ke a le dumedisha ba go rata ke nna le mmoloki modimo wa ditšhaba ka moka. Lefase le imetswe, lefase le imetswe. Bothata ba go imelwa ke gore ka moka ga rena re imetswe, ene merwalo ye re rweleng re feleletša re lebala merwalo ya batho ba ba imetsweng ba le kgauswi le rena re feleletša concentration ya rena e le godimo ga merwalo ya rena, ra lebala merwalo ya batho ba bangwe. Ge modimo a leboga gore batho ba imetswe, o re mo go bona o re bohle ba ba imetsweng e tlang go nna ke tle ke le role. So bothata ke gore ka moka ga rena re tsebile molaetša wa gore bohle ba le imetsweng e tlang go nna ke tle ke le role, e fela ra tshwenya ke taba ya gore o re rola bjang. Ka gore ge o ka re lebelela ka moka ga rena re sana le bothata ba gore ga re gane go rolwa. Bothata ke gore ge nna ke dula le partnera ya ka goba ke dula le motho mongwe, ke expecta gore e be ena nthola, ke expecta gore merwalo ka moka ye ke e rweleng e be mathata a gage, ke expecta gore dilo ka moka tše ke tlang ke di nkimela di tle di lokiše ke yena. Mola e bolela gabotse gore bohle ba ba imetsweng a re yeng go modimo wa kgonang go rwala merwalo ya batho, e be yena a tleng gore rola. So ke tshwenya ke gore nna le wena merwalo e re e rweleng re e rwešitše batho gore ba re rwalele yona. Go na le batho ba bangwe ga ba sa kgona le go phela gabotse, bangwe ebile ba nyaka le go kepolaya, bangwe ebile šetše ba fetile ka baka la merwalo ya gago. Mola a le gona morwadi wa merwalo ya lefase ka moka, a le gona wa ile a re bohle ba ba imetsweng tliša merwalo go nna, mara ra feleletša re tšea merwalo re rweša bana ba batho, re rweša dikgaetšedi tša batho, re rweša batho ba batho. Batswadi ba rena ba imetswe, basadi le banna ba rena ba imetswe, bana ba rena ba imetswe ka baka la merwalo ye rweleng ke rena. Mamohla ke rata go re encourage, me included, gore ba go rata ke nna le modimo a re iše merwalo to the right place. E gona Korea ye emetšeng merwalo, e gona Korea ye e berekang go rwala merwalo. Mangelo ya legodimo ba išang merwalo mo e swanetšeng gona ga ba sana mošomo, ba emetše gore nna le wena re romele merwalo Koreeng ye e bitšwang legodimo gore bona ba iše mo go swanetšego. E re ka nako e re rapele modimo mo botse, modimo wa lešoko, modimo wa go kwa dipelo tša banna le basadi. Papa merwalo she e imetše banna le basadi. Modimo kwena o re tshepišitšeng o ete gore kwena o ka kgonang gore rola. Godimo le le phelang sedi la barongwa, theoga le godimo le le maatla o role merwalo. Bana ba gago re imetšwe ka lebitso la morena wa rena Jesu Kriste, ke a leboga. Amen.